Mông anai Jrai New Free bơni mĕt wa ană tring plơi pla hăng tơlơi khăp ing, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi čun tơlơi ruă ruê. Yua anŭn, ană ƀôn sang ta yơh ră anai tơ rŭng răng kơ anai. Wơ̆t ƀing dŏ anih čưh anih čar Thái Lan. Lu ta hmư̆ kơ tơlơi pơhing, ră anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă pô lĕ tơpul dih, dih lĕ tơpul dih. Tui ih ƀuh phương hướng tơlơi pơkơdơ̆ng hăng bruă rŏh anai hiư̆m pă tui ih ƀuh ih kơ anai. Ră anai lĕ tơpul dih lĕ pul dih, pul dih, pul dih, hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Kiăng ih pơmĭn. Snăn či jang ƀing găp, tơlơi kơ đa lĕ, anai nao tơ̆ng anai, anai nao tơ̆ng anai. Nah Jrai đa rơkă đôč kơ anai. Rơkă. Ta mă ƀruih mta arăng, ƀruih mta ta mơ̆n. Hlăm dŭm hră Ơi Adai ñu laĭ tơ̆n. Êlâo kơ čang nao myơr mơnơ̆ng ti myơr ti kơnưl lĕ. Ya mơnơ̆ng ta soh mơdah, ih soh kâo tŭ. Kâo soh ih tŭ, ƀiădah boh nik ñu anŭn kâo nao lĕ kâo klơpap ih. Êlâo, anŭn kâo nao myơr. Snăn mơ̆ hlăm ayŏng adơi ti dŏ čar Mi ti anŭn. Đăm yua djik djak ôh kơ čang ayŏng adơi ta. Tơlơi djik djak anŭn mơ̆ mơyun kơ yang sat. Lĕ mơyun kơ yang sat. Anai hĭn kơ ƀuh anŭn đam đang dŏ anai đang dih anŭn. Mah Yuan anai yang sat ngă. Ngă djik djak anăk Đêga tơdang ñu anăk Jrai ta mơ̆n. Djik djak anăk Đêga ta. Anŭn ta lĕ ană thung. Lĕ ană čư̆ ƀu hiam. Ană čư̆ lĕ ană thung ƀu hiam. Lăm čih čang thăm ih rôm tơ tlâo lăm tlâo ñu lĕ čih čang soh ta, soh ai, tơl mơ̆ tơlơi kŭk ai dih ôh. Ñu mơ̆ mông anai rơpia anŭn. Ayŏng adơi hlăm dŏ čar Mi dih anŭn. Ih mă bruă djŏ kơ ih pô ôh. Ih mă bruă ƀôn sang. Ƀôn sang ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ arăng tơjuă ngă sat, ƀrư̆ hrơi arăng mă lŏn lan, mă mdê. Anŭn Việt Nam ñu, ñu pia anŭn ñu ih thâo ih ñu đảng cộng sản, đảng độc tài. Nhưng ñu tư tưởng ñu mă tư tưởng bảo thủ. Bảo thủ anai ñu có nghĩa là ñu ya mơnơ̆ng ñu ngă ñu lĕ ñu djŏ yơh. Ñu ƀu chịu lắng nghe ý kiến arăng ôh. Ih ƀuh ñu ngă. Anai ñu hĭn anai ñu trŭn sĕ si bộ luật ñu pia anŭn 32, thông tư 32. Tơlơi ñu pia anŭn dêh dâo lăn tlông anai dih ƀu mă. Sĕ si ñu mă bruă kăn giao thông ñu, ñu pia ñu kăng dêh arăng. Arăng mơ̆ dưi ôh, êmuh ñu, ñu pia chuyên đề ñu ôh. Laih anŭn ñu mơ̆ mơ̆ čăt sum ao công an ôh, ñu trà trộn, ñu theo dõi dân. Ban tốc độ tŭ mă, dân mơ̆ dưi ý kiến ôh, dân mơ̆ dưi lên tiếng ôh. Wơ̆t ñu pia anŭn tơlơi kơ phŭn tô anŭn dua tlâo čô mă bruă anai hĭn čô đôč mơ̆ dưi čao ôh. Lĕ dêh anai dêh chính chủ mă, thậm chí ñu djik dêh cơ quan. Anŭn tơ ƀuh anŭn. Đang lĕ dra drơi anŭn ană čư̆, ană thung, ayŏng adơi yŭ, adơi ngŏ, adơi sa ai hrăm bĭt. Tơmô drơi čon hlơi pô mă ayŏng khua drơi. Ñu mơ̆ thứ tự, ñu mơ̆ sĕ si ih duyên, ñu lĕ đĭ anŭn, ñu lĕ anŭn. Sĕ mơ̆ tơdah ñu djai, mơ̆ pơm kăn lŏ thay thế. Sĕ si drơi ƀuh djŏ drơi mưč ôh, ayŏng khua drơi, ai khua drơi Sarkơk. Sarkơk djai laih anŭn mơ̆ pô thay thế ôh. Sĕ Yuan anŭn, êlâo anŭn hnŭk ñu pia anŭn Trần Đại Quang ngă chủ tịch nước Việt Nam anŭn. Djai Trần Đại Quang tăm dua tlâo mlan thay tăm pôm thay lăm thời thay. Snăn kơ djai mĕt tĕt mơ̆n. Anai anŭn djai laih yang. Dŏ ôh nao ôh, mă bruă. Tơdah anŭn mă bruă mơ̆ hệ thống trưởng phó thư ký, thư ký ñu ƀĕ các ban ngành. Tơmô lâm thời, lâm thời čih. Tơmô hlơi pô, ih duyên tơ. Ñu pia anŭn anăk đe tổng thống lâm thời. Hrơi duyên, ih duyên anŭn ñu dun khua laih. Mơ̆ dah ñu rơngiă laih tơmô anŭn. Ta djŏ tăm pah ôh, laih pơm kăn lŏ thay thế ñu lŏ. Snăn kơ dŏ nao nao nao. Djŏ yơh. Anai anŭn ta yua lĕ, ană čư̆, ană thung, ană thung lĕ ană čư̆, ană čư̆ lĕ ană dưr. Sơkar kaĭ đôč. Ƀu mơ̆ ôh kơ lăng. Yua anŭn, tui ih pơhiăp anai đah klă laih kơ anai pih păng bruă ta kiăng hơdră tơ ñu ta năm brơi ñu pơnĕč tăng tơ ñu. Yua lĕ. Kiăng ñu thâo pơlir. Yua anŭn kơ mơi yet lĕ anai kơ ƀuh lu mơ̆ ayŏng adơi ta hiăp. Thậm chí kơ mơ̆ng anŭn hmâo phung găp, đa miet đa wa, pô găl. Anŭn ñu lĕ ƀuh ŏng ñu lĕ, anai. Bruă anai anŭn ană ih khua rơgơi biă mă lah. Anŭn ñu lĕ. Bruă ta thâo yơh, arăng thâo klă yơh ta, arăng kra brơi kơ ta, yua dah ană biă rơgơi sel đôč. Pih ană čơrê pê, hmâo pô hlơi ôh rơgơi tơ ană khua, khua tơ dih. Anŭn ñu lĕ. Anŭn kâo lĕ anai, wa ah, miet ah, nŏng ah, kâo lĕ. Pơ ih lĕ rơgơi, sat lĕ yôm yơh, lĕ rơgơi. Săm lĕ rơgơi, ñu anŭn lĕ gơ̆ rơgơi gơ̆ mơ̆. Gơ̆ rơgơi kơ wê sang anŏ gơ̆. Gơ̆ rơgơi kơ wê lăng kơnung djuai gơ̆. Laih dơ̆ng ană biă gơ̆, sang anŏ gơ̆ kơ wê. Gơ̆ rơgơi ñu mơ̆ bằng cấp ñu anŭn hmâo tăm anăn ta hă, kâo lĕ kơ ñu. Bruă rơgơi sat lĕ yôm, ta bơni kơ ñu. Săm tơlơi rơgơi anŭn lĕ hiư̆m pă, djru bruă ƀôn sang mơ̆. Mơ̆ anŭn ta kiăng. Tơlơi rơgơi anai kâo pơnăm sap ih kơ anai, tơlơi rơgơi. Yuan ƀĕ trình độ văn hóa ñu mơ̆ yơh. Nhưng mà ñu mơ̆ chuyên môn. Msĕ si ñu čang ngă, ñu ngă, dŏ kế toán, ñu phải nao hrăm kế toán. Anŭn yơh. Ñu čang dŏ kỹ sư, ñu hrăm kỹ sư. Ñu čang dŏ ñu ngă phung pô khua, ñu ƀĕ đeh sang hră, tơ sang hră. Snăn kâo Ñu djơ̆ lĕ anai rơgơi anŭn, mă djơ̆, mă djơ̆, djơ̆. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀuh. Ƀĕ ñu rơgơi. Nhưng mà msĕ si yam nơ̆ng ta tơlơi truh tơlơi ta dăp ngư ti Việt Nam. Msĕ si ñu mrâo ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh. Anŭn ñu kăn brơi arăng pia kăn đào tạo mơ̆n. Anŭn snăn. Yua laih ta ƀuh abih bang bruă ta ƀuh anŭn, kâo ƀuh anai, tơlơi pơmĭn kâo ƀuh. Tui ñu pơhiăp anŭn kâo lăng mơ̆ng ƀuh anŭn lĕ, anŭn kơnung djuai ta lĕ mĕt, ơi khua ta lĕ, yua thâo mĕt kơ sa ană biă kơ rơgơi, ñu mơak, ñu kơnơ̆ng dŏ pĕt, ñu ƀu kiăng nao ngă ta. Kăn anai jơnum lĕ, kăn anai gum gôp lĕ, tơgơ̆n yua rơgơi. Anŭn yơh kâo ƀuh kâo anai hŏ. Yua kơ ta ƀuh lăng, tŏ ƀơ̆ng hlâo truh hă anai hiư̆m pă, ñu thâo tơgơ̆n ƀuh arăng nao pơdih ñu ƀu nao, nao pơdih ñu lĕ rơgơi lĕ, tơgơ̆n anai jing. Laih dơ̆ng ta hmâo pơtơlơi rŭng hiư̆m pă, anai čơkông brơi rơbông kơ arăng. Ƀu mơ̆n, anŭn ta ƀuh čring tăm ƀiă ta lĕ mă tơlơi sô mơ̆n, kiaŏ tơlơi găl tăm lĕ, ƀiă ƀu găl ôh. Ngă anŭn kiăng ta hil kơ ta. Yua anŭn Hun Sen đưm đă ră hlâo dih anŭn ƀuh yơh, ta dŏ čih mơ̆n anŭn. Ñu Hun Sen ñu ƀuh laih. Ta thâo laih lŏn ala tăm anŭn ta anăm pơdah ôh. Ta brơi ta hăng gơ̆ hăng ayŏng adơi. Yua dah Jrai ngŏ Jrai yŭ ta sa đôč ê. Hlâo dih. Yua anŭn anai arăng kač lĕ gơ̆ anŭn hiư̆m pă. Ta kơdŏ đôi ta mơ̆ kơ tơlơi anŭn dơ̆ng. Yua anŭn yơh mĕt wa ƀu găl ôh. Yua anŭn hă anai rơbơi ta mă bruă mơ̆ng ƀơi ta tơbiă ta khŏm ƀuh pơ anŭn yơh. Pô hlơi mă lŏn ala ta mă ur pô anŭn. Tui ră anai ƀuh mơ̆. Hă anai ană kŏk ană cộng sản ñu lĕ anai. Lu ayŏng adơi ta lĕ kâo. Ñu lĕ anăm ñi pô anăn pô anai anăn pô dih wă ñu lĕ. Ñi kiăng kơ đảng ñu anŭn. Anŭn kơ ñu đảng hlơi lĕ. Ñu lĕ Hồ Chí Minh. Ih ñi Hồ Chí Minh anai yơh. Ih tŏh, jrao anai dih anŭn mơ̆ ñu lĕ. Arăng huai hil kơ ih ôh. Pô kâo lĕ anai. Pô mơi tơ mă bruă anai lĕ, mơi mă bruă ƀing tơ hơdip. Ƀu thâo mă bruă ƀing djai yơh. Hồ Chí Minh kơ djai lĕ, ih tơ ƀuh anăn Hồ Chí Minh. Ƀuh Nguyễn Phú Trọng anai ñu. Kâo lĕ snei pă anăm săp ih. Pô lĕ anŭn, ih lĕ djai Hồ Chí Minh. Yơh yơh. Ƀiădah anŭn anai hĭn Hồ Chí Minh ñu ngŏ mă ih mă, ƀing mơnuih mrâo anai mă ih. Ơ lah. Ñu pia anŭn, kơ ñu mâo kơ thời, Yuan pia. Mâo gưl đe pia. Gưl Hồ Chí Minh. Ih kơ yang ih hô anŭn anai. Ñu pia anŭn, si ñu djai, ñu djai anŭn ngày 20 tháng 5 ih. Năm 1969. Ñu djai. Ngày 2 tháng 9 mơ̆? Ngày 2 tháng 9 ih. Ngày 2 tháng 9. Ngày 2 tháng 9 ñu djai. Anŭn anai ƀă trăp lĕ ngày 2 tháng 9 anŭn, anŭn tơl hrơi ñu yơh. Anŭn ñu pia Hồ Chí Minh anai mơnuih đôč. Đảng ñu các ban ngành ñu đảng ñu lu pô. Đảng. Anŭn djai pô anai thay thế pô dih. Snăn čih čang pia anŭn đảng ñu anai mâo kơ khối ñu anŭn. Ñu tư tưởng msĕ ñu mâo bốn cấp. Cấp trung ương anai, cấp tỉnh anai, cấp huyện anai, cấp xã, ñu sa đôč. Anŭn yơh. Anŭn čih čang bruă ñu anŭn ñu mâo tư tưởng, ñu mâo tư tưởng bảo thủ Yuan pia. Cái tư tưởng tơlơi mĭn ñu anŭn. Tơlơi mĭn ñu bảo thủ, tơlơi mĭn bảo thủ có nghĩa là yam nơ̆ng ta ñu ngă ñu djŏ čih ñu lĕ. Ñu tịch thu lŏn ala mơham dê anăk Đêga drei. Ñu cưỡng chế Yuan pia đất đai mơ̆ dah ñu tuah pơk sang arăng. Ñu pia ñu djŏ bruă ñu ngă ñu lĕ. Pơ arăng anŭn, arăng ñu, arăng čĕ čĕ tơ ƀôn Iăm Tă hrơi 21 mlan 4 thŭn 23 mơ̆ng dih anŭn. Ƀôn sang ƀing kơdơ̆ng hlơi ñu, ñu cưỡng chế anŭn. Ñu mă ƀôn sang. Čăm ƀing ƀôn sang ƀu soh. Ñu pia có nghĩa là, ñu pia cưỡng chế có nghĩa là ñu dùng bạo lực. Bạo lực ñu čăm ƀing thâo ta brơi ta đuaĭ, ñu pia Yuan pia anŭn bỏ của chạy lấy người. Lĕ djŏ ñu ngă. Ƀu mă. Anŭn kâo Yuan pia nực cười, rất là nực cười Yuan lĕ, čang klao. Ih lăng lĕ, các cái čar mà tư bản. Ih ka ƀuh ôh, ƀing Mi, ƀing Prăng tơ mă nao cưỡng chế lŏn ala arăng, lĕ nao mă dêh mŭk lah. Kơnơ̆ng čar kơnuk kơna cộng sản đôč. Ñu đảng cộng sản ñu pia bảo thủ, yam nơ̆ng ñu ngă ñu lĕ djŏ čih. Anŭn ih đăm tui hlue ñu ôh. Mâo mơ̆ ayŏng adơi đa ƀơi Thái Lan. Đa ƀơi Mi dih nao, ƀơi Mi dih. Nao sŭ, nao kơ tơlơi rơpia anŭn mă bruă kơnuk kơna. Hlơi pô djik djak ƀu tŭ ôh. Pô mơkăn ngă djŏ anŭn. Pô anŭn kơ ñu pia tư tưởng cộng sản anai anŭn. Yơh, yơh. Kâo lĕ pă ah. Hlơi ƀu ngă anai, hlơi tơlơi thâo ñik kơp ta anai. Ñu ƀu ngă ñu kơnơ̆ng thâo hiăp đôč pô ñu cộng sản anai anŭn. Yơh, yơh. Yua anŭn anai mĕt wa, ih ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta anai, anai. Tơlơi hơdip ta khŏm ngă kơ anai. Tơdah ta pô hlơi ñu ƀu ngă anŭn pô anŭn mơ̆ yap ñu ƀôn sang ôh. Yua anŭn hă anai anai lu Yuan lĕ yŭng tui kơ ƀuh mơ̆, đa hyu đăng lĕ rup anai, đa đăng rup dih, jing tơlơi anŭn rơngot mơ̆. Anŭn tơdah ta thâo chính xác, anŭn kơ thĕč mơ̆ kơ čưng tơm ta hiăp trực tiếp tơ ñu. Ră anai ta hiăp trực tiếp bruă hiư̆m ih ngă, ñu lĕ kâo ih tơ rơmah Yuan ta thâo klă lĕ anŭn. Ñu grŏng ñu pô mơ̆ ñu lĕ kâo pô yơh. Ngă bruă. Lĕ cộng sản, lĕ ta kâo pô yơh. Kâo thâo, tơlơi hơdip anai dih anŭn cộng sản jing brơi ngă bruă. Anŭn kâo pơdah. Anŭn ta thâo pô. Pơ ayŏng adơi ta pơkŏn lĕ. Rup jing arăng hmư̆ arăng rơwe arăng hil nač kơ đăng đĭ rup kơ mơ̆. Yua anŭn ta hmâo tơlơi rơngot mơ̆. Yua mă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Anai yua ta nao tơlơi đaŏ anai. Tơdah hmâo tơlơi đaŏ dŏ tơlơi tlâo đưm đă arăng hlâo lu lah. Tăm djai dơ̆ng pô lah. Kơnơ̆ng hmư̆ arăng lĕ anai pơdjai hmư̆ lĕ kơ săm tơm čĭ pô kơ pô anŭn ƀu thâo bruă kơ ôh kơ. Yua anŭn bruă kơđi čar lĕ Yuan ñu hŏk mơai tăm kơsem lăng, ñu kiăng ta rối loạn tâm trí ta, rối loạn tơlơi chiến lược ta anŭn. Ñu ĕp mông anai hmâo cơ hội kơ ñu. Anŭn. Kâo pơmĭn anai kâo ƀuh Hmông. Ƀing Hmông dŏ ti čar Mi mơsĕ, ayŏng adơi đah lĕ, ti Thái Lan mơsĕ, ti Việt Nam mơsĕ. Nao hội tơ tŭ, nao hội tơ tŭ, nao pơ tơ tŭ, ñu mă jih jang bruă kơdruă ñu lĕ kơdruă ñu. Ñu gŭp, ñu gŭp mơsĕ si Adam. Đuaĭ lŏn tih, đuaĭ lŏn tih, tlam blah wĭt, tlam mơnơ̆ng wĭt kơ sang mơ̆n. Čang nao lŏn Cộng Hòa tŭ. Anŭn yơh. Čang nao lŏn anŭn tŭ, miễn sao ñu pơgop, ñu xây dựng lŏn anăk Đêga ta. Đăm lĕ ñu nao lŏn pơkŏn mă, ñu ủng hộ ta ôh. Ñu pơtah ta anŭn, ta thâo yơh ñu anŭn, ñu pia anŭn. Ta ƀu jum ôh ñu. Snăn ayŏng adơi. Yua dah anŭn lu ayŏng adơi lĕ anŭn kơ pul anai pul dih. Kâo lĕ jih jang mơsĕ si phung nao dưi luật nao čar Mi. Lĕ dưi luật mâo quy chế ti anŭn arăng sàng lọc čih yơh. Yua Mi sàng lọc čih yơh. Anŭn dưi nao čar Mi. Ƀiădah truh tơlơi hơdip ñu ti dih anŭn adơi tŭ kơsem lăng mơ̆n. Đăm lĕ ôh ñu anai nao Yuan. Ñu nao Yuan tŭ mơ̆n, ƀiădah mơsĕ si kơ nao hrăm ngê. Ta ƀôn sang mơ̆n kơ mă bruă. Yuan pia anŭn, Yuan pia snei Yuan pia. Muốn bắt cọp phải vào hang cọp. Tăng thâo kơdră Yuan tơlơi hơdip, mŭt hăng Yuan kơ thâo. Ƀiădah mŭt hăng Yuan anai mŭt, mŭt tơpă mơ̆n tŭ mơ̆n brô, đa mŭt, đa mŭt hlao, mŭt tơ ku. Mŭt tơ ku, găm tơ ku anŭn. Ta mŭt anŭn ƀu kơdah ku, ta kơdah mơ̆n. Ih kơ čang lĕ anŭn. Ta nao hăng Yuan, ñu mă bruă đe ta, bruă đe đăm dơr ôh, mơsĕ si mơ̆, wa bli ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ tơ thâo tơ Đêga, đăm mơr ôh tơ Đêga. Snăn. Ayŏng adơi. Mơi mâo mưč să ayŏng adơi, mâo ăl să ayŏng adơi ôh. Đăm mơi čang brơi ayŏng adơi ƀu dih jing sa, mơi anai brơi hĭn brơi leh, mơ̆ng hnal tuč leh. Tơ ƀuh, đe lŏn ala anai mâo dua tlâo tơlơi blih blah leh. Tơlơi blih blah ti ñu Ukraine, ka čih ôh. Tip tơ Israel, hăng Palestine. Anŭn tơ ƀuh sĕ Palestine hăng Ukraine anai arăng thâo yơh, tiểu sử ñu, tơ pia anŭn djuai ania, amai adơi ta ai, anŭn ƀu sơngă mâo tơlơi blah ngă. Đa lĕ anŭn, ơi, bruă anŭn lui yơh, bruă anŭn Aê Diê. Bruă Aê Diê. Pơ ƀing Israel anŭn Aê Diê anŭn. Ƀiădah phung Israel anŭn blah ñu anŭn, ñu lĕ, ơi, ta mâo Aê Diê, ta ƀu tơnah ƀu tơjŏ mơ̆. Čih thâo djơ̆. Kơdơ̆ng yơh. Čih jang Aê Diê, ta mâo Aê Diê, Aê Diê brơi ta jing mơnuih, rup mơnuih sĕ ñu. Ƀiădah ta ran mơ̆n. Ta ran ru, ta ran anai, ran lŏn dih. Pơgop đa thâo Yuan pia anŭn ăn tứ, anăk đe pia si ñu pia. Đa thâo bruă anai bruă dih. Mơjun Aê Diê brơi. Snăn. Anai hĭn sĕ kơ mơ̆ kơnăp anai lĕ arăng čang ra tòa ti anŏ Thụy Sĩ hă. Hlăm bruă 21 mlan 6 dih hă. 21 mlan 6 dih. Đa lĕ anŭn ti Thụy Sĩ, đa lĕ anŭn Geneva hă. Thụy Sĩ Geneva anŭn. Anŭn. Tơlơi anai ñu mâo lu ayŏng adơi anŭn, ayŏng adơi anŭn tơdah kâo hmư̆ mâo ayŏng adơi đa lĕ. Čang mâo tin tức hră mơar ƀing krư̆ đăl anai dih. Mâo, mơi sẵn sàng mơi cung cấp thông tin Yuan pia. Leh mơi phối hợp phung ayŏng adơi tơ ala čar Việt Nam dih. Ƀiădah ing ih mă anŭn, ih ngă ih, đăm ngă ih nuk mơ̆ tơ si arăng pia anŭn phung ană čư̆ hă, phung ƀing anŭn dlĕ dlĕ anŭn ih lâo dih nuk sar kơ kơnơ̆ng mă hră ayŏng adơi suăt pơ thung ră. Yua ôh anŭn. Mơi sẵn sàng. Leh ƀing ih sẵn sàng. Ih nao tơm tơjăn ih prăk piăng ih nao họp ti Geneva dih, Thụy Sĩ dih, hưn dah hlăm čih jang phung ayŏng adơi ñu pia anŭn, kơnuk kơna cộng sản tơjuă. Pơ ñu lĕ anŭn, mơi sẽ cung cấp tơ mơ̆. Ông A, đầy đủ, ƀuôn anăn ñu, ƀuôn sang ñu, Yuan pia quê quán, ƀuôn sang ñu anăn ñu, leh mơi brơi số điện thoại. Mơsĕ si phung dŏ ti ala čar Siam anai ti ala čar Thái anai, phung đŏk quy chế leh anŭn, đang lĕ ih mă čih anŭn. Tơdah ih tŏm kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu lĕ mâo mâo tơm juă ngă sat, si ƀing ñu thâo đuaĭ tơ Thái Lan anai. Si thâo quốc tế, thâo công nhận ñu quy chế. Leh anŭn ih lĕ kơ luar anŭn ih mă số điện thoại ñu blŭ ƀiă ñu. Anŭn kơ čang. Ayŏng adơi mơ̆ng anai, bơni abih bang mĕt wa, ih hmư̆ leh tơ ayŏng adơi kơ mơi tơlơi yet leh, tơlơi čun, kiăng mơi thư anai lĕ ƀu djơ̆ ƀuah, ƀôdah hil ôh, mơi kiăng tơm kơ lĕ abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ta sat lĕ mĭn, sat lĕ pơhiăp, sat lĕ bruă ngă, anŭn tơlơi yôm kơ abih bang ană ƀôn sang čang rơmang. Bơni abih bang mĕt wa.